Zeizavel. Alors, dans les villes, histoire Hubert, hag Franche-Rebourg ne savait une histoire d'Ivarben, penaos ar beskerez vraz da Islande, hag unanal d'Ivarben ar Japon, sanset deo testennoù evit ar yaouank, mais testennoù plus just d'alen memestra, memez evit deut. Hag e gichen leor Hervé Arbeck a zo bet embannet da blopaset roman Amiral Caborn, kemeret en eus ur VH, indi Léon XIII, hag penaos hag in eus ijinet, une histoire trop drôle da lesse en eus get pincé e bro iverzo. Hag mo peus c'hoant ebrezounek neus leor evit displegaet, penaos displegantra evit ebrezounek siwaz, mais possible eo lenn pe leor Brigitte Aguivenik le quat, kaporn un vi un mit, un eus skouerennoù a ganin, petamant mo peus c'hoant nakado fri barzh leor meus savet, kat mous o kaporn, meus ivez skouerennoù ganin. Sais-tu? Alors, goulennoù matrehe, mo peus? Ya? Ne oa james beleg war bourse. Non, ne oa ket. Ha ne oa ket kennebeut a penaos a listri hospital la en douar nevez, e oa lestr hospital evit geout soigni penaos ar vatolodet, me an ol listri a oa e memez ler, chamant. Me dahe a listri kaporn a oa e kreiz nebler, ne oa ket diez, ne oa ket posupl bod aneo. Ne oa ket. Ne oa avoir ar bourse penaos ne oa ket pelennoù. Deo, gant ar rapiten. Alors ar rapiten, pa varve unan bennak ar e daoudra. Da genta e zave an tamm paper officiel, ar paper mortuach. Giz ma vich ebe mer ur gumun. O lavaret ar martelotman zo marvet an deiz mondeiz. A sinet gant un nebeud martelodet e bourz al lestr. Var unan deus BHO vazat-ku ne sinet un tamm paper gur unan da oa bet lac'het pe kouezet e barzh a goudeze, et ben avait juste evit a goueze barzh-an-dour, e oa echu an abadenn me mestra oa pedennoù, hag evit a varve war an dour, var a listri, e oa pedennoù a goudeze veze lakaet kaset penaos a c'horf e barzh-an-dour.